Hey guys, jotono phung kaham hinwi kwtal bagwi joto lamsogo no bahai tong bai kha khe kaham hinwi. Tei koyek din kisa nogo sori chaya mang, sori chaya mang pai tong hwnkhe amchari video hwnkhe 7 tarik do hwnkhe edit khlaina somoi kwrwi tei ani bo vlog nani tei time kwrwi thangjari rwchakya hwnkhe tini hwnkhe kisa time hwnkhe kisa voice over khai tongo. Hwnkhe chwng hwnkhe tabuk hospital o thana nai tongma hwnkhe Kakrabon hospital o thana nai tongo. Amani bwsak barijak, bwsak biskama rok, kulum kama rok bari paijak hwnkhe bai hai hwnwi hospital o thana phailai yang hwnkhe chwng tak phai sok pai hwnkhe chamber o thamani hwnkhe to chamber o doctor kwrwi yang phai hwnkhe outdoor o phaijak ta. Hwnkhe outdoor o naina phaima le line se kolokma se. Yang phaising maro hinkhe aphuru phaiphuru no nokno phunukjak ang hospital o phaiphuru koi pala no phaijak. Hinkhe yang phaising borok bangmani sinaile bai yang se ama hinkhe sajing e ma jaga hinkhe o aphuru horo ang phaiwi saline rwjagwi thamani jaga ta. Yang borok kwbangma hinkhe amano yang achuk rwi tonwi ang hinkhe line o bacha sinai hinkhe tei masa boni babu hinkhe ticket nana bagwi thangna ta hinkhe ang khe yang line kolok bachai ma tong sini ta. A few moments later. Hinkhe guys, mo hinkhe ta hinkhe mo hinkhe horni video do chwng to salo hospital o thangwi phaijak diba. Hinkhe chwng horo hinkhe tak de ma phailaha ta himale yang phaising. Amani bwsak mahal kheno bari kha do, bo twisma tongna bari hinkhe phailaikha chwng hospital yang phaimale. Doctor thujak hinkhe bell rwsini rwsi bachi hinkhe yang phaising emergency phai borokno sapaikha. Ma hinkhe boti rok khlai painai chwng rokajak tamhinle koita baji uphuru hinkhe 1:30 baji do hospital o nwng tei thwi motwi hinkhe borok thangpai thangpai wngwi tong hinkhe hospital o hinkhe chwng muktwi thang hinkhe yang ama rok kajak ang rok ama bo kaham khe muktwi thangya hinkhe. Phaikha matwr hinkhe saline rok rwphuru hinkhe kwchang jak khe mar khe hinkhe khenta kangnwi chumui rwkha tok kwchangma sari hinkhe tak hinkhe kisa sari rok hinkhe ang khenta najak hinkhe ani mama hinkhe boni papa bai baksa gari o thuna thangjak hinkhe ang hinkhe yang phaising amani gandar o hinkhe chwng adino hospital ni phaikha yang 3ta digi nogo phailangkha do nogo phailangkha hinkhe amano hinkhe kai phaikha aro. Loge borok tong ta. Hinkhe yang, yang bokhorok kuchuk phaising hinkhe chamber emergency ta hinkhe yang phaising yathek yaphang phaising hinkhe bo borok kwbangma sing yathek yaphang phaising joto thupaijak. Hinkhe bui hinkhe to hai rok khai se muktwi thangpai. Chwng hinkhe to muktwi thangya hinkhe hai rok kwlai tongkha mobile rok tongwi. The next day. ये देखो elephant. Marok ya khutai cha ba? Engka bon bwsak bukhrai. Thabi war hinde bukhrai nya na ba war. Buroni elephant. Sido bo buro ba thang phaikha tabo. Bolong ni. Buroni yang lagi thang phaina. Tipra hai se. Bo. Amali. Ngalhe, sab khrayo. Ma. Ambo waru tane. Da war ragbe. Tana patni obo le naga sio patni buku. Ampai buduk khlai je. Bo. Boni kok sama kada. Hwnkhe hospital ni phaimani time dina do hwnkhe chwng hospital to phailangkha yang bising 3:30ta degi. Hwnkhe nogo phai yang bising a kisa narwkjak hwnkhe ano kisa baja khlai pai tongkha. Baja hwnkhe khlai pai paisa hai khe tongma hinmale. Ang loge mobile kwrwi do. Mobile kwrwi, ani mobile hinkhe tak phaio hinkhe ani babu no hospital ri rohorjak do hinkhe chwng khe nogo, chwng khe to hopung tongwi phaikha de bahai wngwi babu no hospital kai phaijak. Babu ni logi hinkhe mobile ri rohorjak ani mobile hinkhe yang phaijak hinkhe ani logi ni mobile bai se video kisa chagwi tongbo hinmale. Mobile call rok phai hinkhe to usuk mobile namya hai wngwi nai. Kisa kisa video khlaijak yang hinkhe tak rosong piyaj rok to ready khlai paikha hinkhe. Yang phaising ani muino khichon pai rwsino. Mo hinkhe phulkobi bai songnai jol ano. Hinkhe chwng hospital ni phaikha yang ang 7 tarikh o hinkhe to boti wngkha hinkhe 9 tarikh o hinkhe phailangkha ta. Hinkhe tak hinkhe hai kisa se komikha. Hinkhe ayang phaising chini bachwi tei chini nong borok ta operation khlaina thangmani hinkhe borok hinkhe operation khlai paikha do. Tak hinkhe kisa kaham kwrwngno hinkhe mokol rok lagaiya kho hinwi sano ta. Hinkhe borok hinkhe tei sapta kaisa pore nogo phai pailangnai. Ani mui kaiya tabuk phulkobi rok rwi paikha. Mui monchino hinkhe tini hinkhe ang phai chiji voice over khlai tongo hinkhe tini hinkhe to sonibar. Aswk din kwrwngma time kwrwi somoi kwrwi nogo kwrwng kwchama hinkhe borok bo kwrwi mankhe ang jari video khlaina bo somoi kwrwi vlog bo rwi maya aswk wngwi tongkha. Hinkhe guys, video to aswk khlai maliya, tamo hwnmale yang bising mui bwtwi rwi paikha. Mobile logi kwrwi jari kisa charge khlai chwng guys, tini beng video aswk tini nugwi manliya next video.